benki ya umwanchi umurigereri bwegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu Gusii ngwena ritko ya uri abere ritoero kigima nanene kwa birego kwego kya kubwatie mirobiri yonsi yegetaseni kya Ndizi TV ekarorire ne ritko ria Alhamis chitariki 24 cy'umutienyi oikumi na rimo umwaka no w'ekiri bibere na 22 nigo yaragire Eyemo yabona mugoroba kinga kingo kwarigania eri nkomanyie buna nara yana kwariganire asemesa ya Amayia asenchera ere yobwikiranu litangani kigima tigana kumanye gati ari kwariganire tie asenchera ere yobwenge Abarimi etorifonga tigatutigare n'ikindagire kitokirimo tuakaniro muroberio GMO no kugania kwegatia abarimi abo bateru na chindagire chinigo chikoreta amarwaire abana bamurega abanyaruka babiri bagusalizwa esa ulitoko batigera abantu baritotemere abayiboliko boli wakorenda abana babo buya iroko batanga kurwasa makongiye chingencho ao na bayigo kubawo bosemia. No one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name. Abarai bobo mabwazi miyoko bori abaine kororoka nasaba komishona banebe kiombe kia IBC chinga keki na kiabo yachaka gotegererwa. Umwanchi umurigereri ya yomna yanda manke ngo kwariganye obeko gusangana inchere ngo manya senchera ere yobwikiranu ekarango kwenyere una naboko gandra gotonyora asensemo ya YouTube Ndizi TV News asensemo ya Facebook ni ora tubwate wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya gusale mutandao Twitter naboko twetra @Ndizi TV News boigo ase website yaito ni ora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke eri togendre gukomanya mankere tariane Evalino Sero ulitokubwatira nere kwene kiawe kera sensewe imanyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabana into gokomerio toko chaka Amayia Eyemo nigo toko ya chaka korwase county ya Nyamira awase aba chief officer ritkoria rero baba bakubeka ese iyo bokoreri ose yogo chiago kora obo goru obokoreri boro byago cyase abamenyi be county ya Nyamira okwana chinga cyecho mugavana we county yo Amos Kimo Minyaribo nigo abaganiye ko bwatarana n'abarayibanda se county ya Nyamira eriyogo ikiraneria omumenyi we county ya Nyamira amagendero buna ebwenerete formal appointment ya chief officers. Vile mnajua hapo mbeleni kama wiki tatu imepita tulifanya appointment ya ministers ambao wameingia kazi na wanaendelea. Na chief officers leo ndio ilikuwa wakati yao ndio waweze kujoin wa ministers waweze kunisaidia kazi ya kudeliver on my promises. Hiyo ndio wako hapa leo. Hiyo nimefanya. Kitu imebaki ni kwa wachukua induction wiki ijayo ndio waweze kuwa na vyombo ya kutosha kufanya kazi. Abana inchi anene abaremi anene korwase county ya Kisii nigo bagenderete kubwatuka ibirengerero byabo kubatkana no muroberio GMO yorengete kobora endagira korwase chinse chesko abange babo nigo babere bagoyoka no muroberio yo na batabuna nigo chindagire cyo kibwate amaroira kansa egento baboririe eserekali kurigereria soboime na kwene kiabuna kurigerere bare amatkabo syo natari amangana yencharoka muri keito Mildred Mumanyi na bakonyora libaga na sanga negati abaremi engana yatokwa no mwaziri bwo bonchoreria Moses Kuria igoro yokoleta endagere ya GMO gose genetically modified organisms immense ya Kenya nigo yaletire liberera linene na konyora okwamererigwa kurwase aba Kenya ao asabange babo baorokirie ogotagokigwa nengane yo imeye county ya Kisii nigo twakwana na gati abaremi ao iliyogotegerera ebirengereri byabo igoro yengane yo ase babwate ayaiga for them. Kogera chindagire chinchibwate amadara amanga sinile yabantu esauri chikwenchi chemical chigotumia ngobona ntumwe abarimi etorifonga tigatutigare n'ikindagire kitokirimo ngo nchende fona chimute wesa gocha Kenya orenda senga njondo jenga engakiyekere ngakiwata marura mange mono otokani ya serikali yawe gotokonya konne to igulenge ndagire nere gocha ibwata marura ibwata cancer press yasubira abantu abange chindagire chiri chiachira ikaro kire chirareta marura yaiga ase abantu baitwanya gusumbuka mono chindagire chiko china marura amao
abantu baitu bakire na mangana yaiga na kia abantu ijinda kia jira iga abantu aja kusumbuka singi kurwa mono. Hiyo mahindi ya GMO nimekataa kabisa kwa sababu iko na madhara mengi. Iko na madhara mengi, ndio maana siku hizi kuna magonjwa mengi kama saratani. So inaweza letea watu magonjwa kama saratani. So si vizuri hata kama inachukua muda mdogo kwa shamba. Nigo boigoba teba endagere yo nigo erache gusalia amagori endagera yabo ase batebire obobe bwa GMO. Obobe bwa GMO iyo boleiga. Yo konyora nombone binde bitokoleta rume sukari, chiko rumumbu, kwanyora ko ni burahisi. Egekora kurwali standard ya human consumption yani moyo wangu. Kwama abanyora nesa uripara bari gutukutuka abantu banyore bari rice baretire kwanyora bakoneria abantu that's why chigutwara some effects ya somo bw'abantu. Boigo nigo bagania eserikali kurigereria amatukari bosyo anene mono amarwaire na boigo etige kurigereria engana yenchara yoka. Lakini kwa sababu serikali erigereria mangana imimonoke kabisa etomanyinga nangaki abantu betu basumbukire. Endagera ko baine ya Kenya amoya ke aniri. Kisii kitokora kimbego kire twamagurinse. Erinde abantu ababalimi babe hepo kugura kindagire cyege ko aramaguri ago babevu. Onye maguri tayo ari igoro still problem yo gutigara ona boko nyora abantu bago site kitio. Gingo reporteria egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Muyamana murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururu ikiranu aba MCA korwa se county ya Kisii nigo baenekeirie aba Kenya ose abamenyi be county ya Kisii na babekire 24 yogo kya gusira kisemi ani baya kwa nacinga kibekira naso mubiri ase umuyega bwo kubekira gutwa kwa boroki wa ba PP2 goswa grade 1 ase eskuru ya Hurricane Academy yogo toka imye mu Chobosongo no murikeito Brighton Makori na bagawikirana ase semeyo. Aborokiwa ase county ya Kisii nigo bono barajikwenyora chipasali asa matuko alebosyo kaokwana ase skuru yalikin asomoyega bogo chengera aborokiwa ba PP2 abono banyara bakobekerwa chigutwa umemsie bwe wodi ya Masige West boigo ole omokonyi bomonogeri bwebunge ye county ya Kisii jakubagaka nigaenekirie engana eyo. Honorable Paul Simbarati is working on bursaries. You know, in the last 5 years, you have not had education bursaries. But from January going forward for the next 5 years, the governor has committed 3 million each ward, meaning our students now will have access to education because then you will have access to bursaries. Victor Ombasa nere nomu MCA korwa se wodi ya Liana oyoteruna ebunge yo nigendete kobeke meroberio. Komeza n'abajumbe bonsi erina bali baitwanga somya abana ba ECG ba PP1 na PP2 babere bakulipo ase contract y'emyaka 10 okurayo mwere erina bali bobali kwe ase kesoko tokoka on permanent and pension terms. Demalisi inyanjoka no MCA mochore boigonyare ka otabuna aboroki wambatakire kolendwa anekero bachire asomo tumoko omotambe. Abana balongo sieka bale school. Nati mota motika abana bagenda bayihoyi. Tewalene abana baito babere bahotali wakinga kityerusa. Enyenere kokoto mwate. Tirakunya kwa mimi sikase ngotoma abana omusibati umino. Abana bamurana abanyaruka babere bahotaliwa esa ulitoko batigera abantu barito sembere. Tewalene nakyerusa kwanera abana mwana ogo. Tewalene abana bona zani babakare kwengeta esa ulitoko batigera abantu Obo nabo bosemi nyanchoka abwate gochi ase abaiboli. Kinaleta kubatebike dina ki morenda abana abo. Nibo bachire bare fresh ande bachibaira bare bya. Tewalene abanyina mukwane n'ebimwana ebinyaroka byaira mwabitebina ki abantu banya ko batigati. Tewalene abana yuko taiti tonyateba arabu lakini kuna bamsiyo bakisi assembly mtokwato morobe ngogo chaweta tubakani na ki tikakuna kutika abana saba antona no musibati omino kwa moira tewalene nigo murenda abana ande mwabateri bune meberekera ya chenjirira
obeiro musuba aimwa baga abana bamurano embara bungo sari kubakai na barabu batebi na ya kwa chakiro ko beka chianganya ibere ko kwa beiro musana idina kwamboka nere no MC Omochore sisi mechi ya to irire wewe omwana na ko kwa no tira ne kinta ko sari akaba no ngai ko ba ko kareri Maadari na abana bagiye kolikyo kwantanya sekali kogera mwabatu gutire omwana noyo mwantani koliko itaine ekolekera mwana atumumire moyo gaja kumye kogotakirina upesa patenga kikakina atumire sigitingaira Oigo ni gabaibori banyarire bagosemiwa gusika abarimu ekero barase chiskuru abana nabani ekebari ekegekani kuya kera chikira Grupo Dirigitoseni Candice TV, Iriteriane, Brighton, Makori. Muyamano murikeito Brighton Makori ase oroboti ururikanu chingaki aboroki bagendrete gusieka chiskuru erikogenda inga ase umutumoko bo masomo nigo abaibuli bagendrete kubori wako baika abana babange nabayo kuborokereria chinchera chire chindonge ayankorengana na machini chwara oyoro muteneli bweskuru ya Mother Teresa Educational Center eyo kutoka ase ward ya Gesima Imeye County ya Nyamira. Renda ya muna waleta kiri ko irina konya wa ibuli obachandika abana bako soma within very few weeks bakoleta abana bako iwa a lot of materials basome abayibuli bakolera abana bakoleta a lot of homework income balikonya kubakonya batekere kare ndabone guchikotwara the 13 weeks every time abana guchikotwara bale chinza chinyororo cyo basoma buya cyo bakora their homework to cover the curriculum within the ngaki eri ebekire na serikali batari konye minyoke kera bako minyoke curriculum bari ko bintu binde konye wale bayebire lakini ekere curriculum ekere time rebia the 13 weeks obako soma ngora ba understand bia na inde ba apply everything that also so I think ekere kwende kuchikuira nijikwa bayibuli no eno boro wakane fees ekere fees konye bayibuli yaho chiko awakane fees mutinyo yo mara mutinyo to ate bunge fees nere na na wane fees ku commenter ikiara serikali ya Rusi kwendelia covid the subsidies la ya covid singi tabia rengenke so which go tuare changamoto asawa ibule lakini ni maitenga it would be beneficial to the learners because they will be able to get the best out of the time allocation. Erusa nengiera sabana ikiagera abana they are develop their brains is developing ono bongo bwabo mbora ko bana batakire bono bagenda bachiese bebe bintu biri basomire egere bachigo na inde bintu bono byumwa ko de bamuna bako bibasoa kwende obongo bwabo abana basikomyo kigurio kaliyo kabatari gutimoka bakonyora abana because mental health ya chire na inde amongorera abantu bakurwara because of binge so egera abana boko ba develop ngora na inde bagendete gukora bagendete gusoma kumanya ibintu biri batakire na inde kera abana basomire is not about ibintu babege to mutu is how they can apply the knowledge basomire so I think the relaxing of the brain and to already some schools awana kona samba bali school the reason ya wana samba school talinga awana mbata gidi school no course kila wana waro sio bongo bwaro sio no bawo te bana tikatuna injuta kiri Serikali ya kaunti ya Nyamira nigo ya bwatokira mariogo ayo isaine chishiringi chimilioni 29 gochiase chinyagitari unenjira ya moyo kinya obokorera se chinyagitari imeye kaunti yo ya Nyamira okwana chingakyo kubwatoka amarioga yo waziri wobochenu Dr. Timothy Mbati nigabori abamenyi be kaunti yo wesokia sobonge yakerio banyore obowenya ase chinyagitari chingakyo chiboigoni garwe kuregetindi gochiase abanyagitari abarachi kubwatiraniwa na mangana yobo ibi bwa mariogo na sensemo yaye omunyakerogo bwe kamati etenereta mangana yobo chenu apel mukaya niga mwakerambia mono mugavana bwe kaunti ya Nyamira asa marioga yo na kuboria aba MCA bonsi kubwatrana kwenekia buna amarioga yo ngotokare ase chinyagitari chionsi yachire dia tubaba igenwa asokolende bibinte bibiketwa nyorire as members of county assembly I have said it na nditiangiro renga
inwe ni inua maiso ya wananchi. So I'm requesting nga togende nsi chinyagitari chiria stokurwa njiri nyinge ubuna bono musikeni meto bwate chinyagitari nkeibo useninya se your 4 facilities in the ward. It is not hard wonchoka na area facility chiao kera you have that mandate ya mwananchi komanyanga mwananchi yanyorige entokeria ewento konyora na gochia se abantu baito in public na into tigato vigilant onye kwachire and Mose the chairman health again tongoteba biamono gochia se governor asengencho atoira mariogo senyamira sinyagitari cheito ezeninda ba 90 baito banyora mariogo. But again, to kuana through the assistance and the cooperation ya waziri kiazo chiko work na timu ya Neyonsi ya Earth and Assembly to make sure nga wananchi banyore service na banyore marioga. Ingana ya bakomishona banebe kiumbike bachorine chimbebe IBC kogania babutwe meremo nigo yachaka gotegererwa ritkuria rero ane kamati ebunge eywetenrete obwene bwa munyabantu muraibe kiama kia ODM Raila Odinga amo na babwatani bande kurwa sabo mobwa Azimio la Umoja One Kenya gati yabo Martha Karua Kalonzo Musyoka na barabni go baikirana ase ebunge eryo gotegererenganeyo muri keito Sara Nyaranki Ntita na Mange magega yamaganio korwa ase chinsemo nye goikigwa bosyo bwebunge nene ase committee obwene gose Justice and Legal Affairs Committee JLAC eliokorigia gotegerera na kubarusyo bisi aba commissioner bane abo bale omokonyi bw'omunyakirugo bw'ikiombe kya IEBC Juliana Cherera, Justice Nyangaya, Irene Masit na Francis Wanderi ogotegererwa ko ngwacha kalero bosyo committee ya JLAC asegeka kyamatuko ane alibosyo asaba igereri barwe birengereri byabo bakora wano mawakili Dunstan Omari oyote bomurobelyo yo tobwatetie lichiko. Thank you very much. Chair, the sum total of the submissions of my colleagues is that procedurally this motion has not met the threshold to be admitted. 2, under the parliamentary standing orders, these petitions are 4. Our client is supposed to have been given at least 14 days for each petition. Cumulatively, that should be 56 days. Raila Odinga Omoraiwe kiama kia ODM, Martha Karua, omoraiwe kiama kia NARC Kenya, Kalonzo Musyoka, omoraiwe kiama kia Wiper, Makau Mtua, ngati ya bali kurwase obamobwa Azimio la Umoja One Kenya, baikirana asogotegererwa ko asensemo ya Makau Mtua, nigamochia abarai kurwase kiama kia UDA, abwate bire baganetie gotumeka bobe eserikali. What we witnessed today at JLAC is a microcosm of what the UDA regime is doing and is prepared to do in this country, which is to cannibalize and to destroy the institutions of democracy. Martha Karua nigoboigo amochomora ibwense Dr. William Ruto asokogania aba commissioner bali aganetie korwa senkoro yaye natali kobwatia lichi koboikirano ali aganeirie chingaki aba commissioner abaya baganeirie. To remind William Ruto, he is acting outside of the law. The Commission Act clearly says 6 months to the end of the term of the chairman, a selection panel must be formed to start the journey of finding the new chair. Chebukati's term ends in January. And instead of forming a panel, William Ruto is busy trying to have the act amended so that he can have a selection panel that will create a commission after his own heart. Kalonzo Musyoka natebabuna egakorwekyo nigo kibwatraneti amangana siasa eyo yaitirwe nechingaki. Politically motivated persecution of the commissioners
ensemo ya Raila Odinga niga mochiri bororo enganejo asatebire mpago cyo kwanchirana buna bakenya ebikorwa binga bunebyo. We want this regime that we will not sit back and watch a return of the Nyau regime by another name. If deepening and widening the divisions among Kenyans is what the UDA regime wants, we will only be too happy to help them along that path. Nigo ekyombe gya Jailak kego chiago kora ogotegererwo ko asamatukane ari bosyo na kwena no robot yoroikiranu bosyo bwebunge nene etarache kona chago seba nabo ngochya bale korusigwa abisi. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Miyamono omurikeito Sara Nyarangi Ontita ase oroboti ururikiranu togotigana nayo nigo omurugi bw'omokonyi bw'omurai wense Pastor Dorcas Wanjiku Rigathi kubwatirana n'omubunge ogatanga Edward Mwiru amona baraibande litkuria rero baba gwikirana ase sub county ya Ithanga iyo gotoka mie county ya Murang'a na kubwatuka obokonyi bwendagera abo ase abantu wetani chiri wisatu baba okonyeka kurwase obokonyi obo okwana chinga kiecho Pastor Dorcas niga kwanera emirobero au iyo barengitokora ase serikali ya Kenya Kwanza anene yogo chagokonya basae kwegenderere bya ase ubugima bwabo. Ndio tunasema sisi ni watu ambaye wa kutupatia huduma kwa sababu mulitupatia kura ndio tuweze kuwahudumia kama Wakenya, na ndio unaona leo tumefika hapa katika hii constituency ya Gatanga. Tutaendelea tuone vile mtawekewa mabarabara na kupewa maji ndio muweze kujitegemea. Ya pili, katika ofisi ambaye Mungu amenipatia kwa neema, ninataka kuhudumia vijana wetu. Kwa hivyo ni tukimaliza haya ambaye tunafanya, njaa ikianza kuisha kidogo na watu wakiendelea kulima, tutakuja ndio tuanze miradi ya vile nyinyi mtapata kazi na muweze kujitegemea. Nishukuru sana Pastor Dorcas for your kind generosity to respond so quickly to these people. The Lower Gatanga for the last 2 years has been lacking enough rainfall, and we are so grateful and gracious that we are able to be the first person to respond to our calls. Tumeshukuru sana. Unenchira Eyemo yokubayinyora abantu baliaba bwate umuchano bw'amoroire chingenjo ao anene oboroire bw'enyamoreo nigo litkoria rero county ya Migori yabage konyora chinyanke echo chire Eyemo na 50 korwa se kanisa yege Catholic echo chirachigokonya ase ogotaria moroira yo gochiasa abantu bali barwate ebinyinyi byenyamoreo Eyemo naenda mange nigo twarganire no murikeito Vincent Onyancha. Esegi yokurwania binyinyi byenyamoreo ni gegendrete sti county yengati yemerobire gendrete kobekwa bosyo bo gukikonyera litukuri nene lya World AIDS Day lirigokorekana kiro mwaka tariki ya mutinyi 12 imeye county ya Migori okurwane kwebinyi byenyamoreo ngati yemerobiri yobo chenu yemaiga yabo Eyemo amone 50 bobo chenu kwerwa koene kibuna bali bakunene binyinyi ebyonkonyora bare amariogo. Changamoto yenye tunatupitia, unakuta mama ako mjamzito, unapigiwa simu kwamba unafaa mtembelee, na kulingana na mahali yenye unaendea uwezi ukaenda kwa urahisi zaidi kwa sababu distances ni mbali kidogo. Ekanisa ye Katholiki korose county yunigo ya Rurechinyange Eyemo amone 50 ejo kiracho gotumekwa kubatarira bali abale nebinyinyi byoko anekibuna nkwanyorra bale amariogo. Sasa hii baskiri cha kwanza itatusaidia kuwafikia wagonjwa wetu saa inayostahili. The introduction of bicycles to us, it's going to be a big help, a big support for us, because you find at times we go get them, or at least if at all she's stable in her treatment, there is a package there we take for them drugs if at all she's on care, stable and has no health issues. Omuchando monne babeire bakonyora no gotanga chinchira cyo kwambokera ebinyinyi ebyo binyamoreo anekorwa somo ibuli gocha somwana chingaki cyo kogonkia. We have been struggling with issues to do with defaulter tracing. We have also been struggling with issues to do with prevention.
and issues to do with mother-to-child transmission of HIV, especially in the community. We are privileged to have got support from Catholic Medical Mission Board. Esegi yokurwania binyebinya mureo nigo kirengaki ekobagi kurwanirwa na bokubori gwanigo kwarura abantu kone kiuna ngwetanga bale kurwase ebinyinyi ebin ko reporter ya Ndizi TV leterana nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Miamono murikeito Vincent Onyancha ase oroboti ururu ikiranu togotegana nayo nigo abonchorera abo bakorobonchorera ase chiro ya gikomba imemo cyo Nairobi bagenderete kubara asare nene neye magega yebinto byenibe nyinke kojya achinga cyomurero obagogwateka obotko bogokera rero murikeito Josephat Amisi na manke Echiro ya gikomba eyegotoka ime county ya Nairobi nkati yechichiro chinene echo chigotoka imero gongo rwa Afrika kurende semya kemenge yatikira kwa bagi goita emerero yenere kwa bagi gwateka asechireyo kwa bagi koleta asara anene gutia sabuntuleria bechireyo obotuko bugokira rero nigo muriro onyara kubago gwateka asechireyo oyiboigo oireram osamba ebinte binge anene kubatekana na bontereria abo bechireyo ngine tunakopa pesa kwa mashailok ama kwa maloni nini tunachukua maloni na saa hii tumechomeka na kila kitu hakuna kitu tunaweza lipa. Mimi nimetomekewa saa hii ile pesa yangu imechomeka 180 na hiyo mizigo nilikuwa nimemwaga mandi na hata sijauza kitu. Na usaga madress, nguo za wanawake. Na bili moja inakosi 20k. Sasa unaona sikuwa nimeuza hata. Hii wiki hakuna kazi. Kusema kweli nilipeana makame na wako kula nguo sikabaki hapa. So sijauza hiyo wiki yote hata sijafikisha hata 1000 ngapi hata 1700. Kutoka Tuesday na Wednesday niliuza tu siku hiyo nilifungua. Mimi nauzanga pa na nilikuwa nimenunua bilu 5. Na bilu moja inatoka 20,000 on Monday. Na sikukuwa nimeziuza. Nilikata, nikatoa tu kamera. Unajua biashara iko chini, hatukuuza. Untelia abuboigo, nigo babolirie ubotenelewe county ya Nairobi. Wanyara kwa boko enekia, nga. Wanyara kwa bako ligili chibu. Liyo molero yoko nyara kwa boko wateka ase chire yo, ebiro ase ebiro. Tuangaliwe mambo ya security sana. Sana, yaangaliwe sana. Juu sasa ukikuja ukiuliza wale tumewapea kazi wanakuja wanakuambia ajui moto ilitoka wapi. Na yeye ndio mtu wa kwanza ajue hiyo moto kwanza ilitokea wapi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa wapi? Hapa. Reporter Gataseni Ndizi TV Eritrea Josephat Amisi. Miamono umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ururu ikiranu mancho mulire roboti ururu ai Josephat Amisi na rogotoreta omoerio bwa Amayia yechinsa egosewense Eyemo Amayia yense Eyemo yabono mogoroba senchera ereyo bwikiranu kurendekero chirarage chinsa isato Eyemo naenda mangino chikuyanyora nainde asenchera ereyo bwikiranu yandra gotonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tubwate wetera Ndizi TV News na bogo twitwetera somutandao Twitter @Ndizi TV News Boigo ase website ya itoni gora tonyoro wetra www.ndizitv.or.ke erio togendrego kumanya na boigo gogo semia manke eretaria ne Evalino Sero ulitoa kubatranera kwenekia awekere asense mwe manyerero niga korokwa Joshua Uta